E medham ibá aiyóre sár ibáttún bil mager, bil mager ottór sár ibáye hoódde, añáttun bil nái, cótti gorí hoódde añáttun giya thiañ nái. Maiyafuabáye hoódde, sár, ín ki hotá hoór? Keén thiañ nái? Añálla moza nogoijjó, one thiañ di félo, añáttun deri ói zargói, one bil di do. Baade medham báye hoódde, sár, tuáñrttú saitté de uggúa bóddoro maincór dhíkka lager, tuáñr yían hon dóronor hotá hoódde tuñí, tuáñttún bil dibar thiañ nái bóli hoór, añálla moza kéla goródde sár, moza nogoijjó añálla enkori hoói. Moza nogoijjó añálla hoói, añáttu aró oinno kastomar asé, ítarattu bil tula foribó, hétolla bóli tuñí hárakki óine añáre bil di félo. Héen zettór zeggúa sár asé íbaye hoódde, cótti gorí hoódde añáttun thiañ nái. Añáttu búk laiggé hétolla bóli aññí eçé aiyóre hána háballai añáttu thiañ nái. Héen zettór afá zeggúa medham asé íba taajjub ói giyói hotágan fúniyoré. Báye hoódde, sár, yían hon dóronor hotá? Tuñí eén cúndor gorí, cúndor cúndor fuicák fiñdíyoré eçé aiyóre hána hái zorgói, thiañ nodor, yían hon dóronor hotá? Íta biccác nogoríra, añálla moza nogoijjó sár. Hon hoiyóre medham báye sár ibáre hoór. Medham ibáye gorom goríyoré hoódde, tuñí dórise yíanttún dórise thiañ nodiyoré baár kúle zorgói hon hoilé tuáñr hámaikká tuáñttún eçé hána háiyo tólla bóli thiañ diya foribó. Héen zettór zeggúa giya asé sár asé íbaye hoódde, cótti gorí hoódde añáttu thiañ nái. Hoódde aññí thiañ di nofaillé yó, tuñí añár bodol tuáñr malikoré thiañ di félaibá deri, tuñí diba deri añár thiañ gín za. Héen zettór sár báye, e medham bá bicí sinta gorér, báfer. Hoódde tuñí añáre hoó, tuáñttú zendilla ham asé héndilla gorí diyum, tarfore añár thiañ gín ekké di félaiyó. Héen zettór medham báye hoódde, hon dóronor hotá sár? Añárar restorantor mazé endilla honó niyom nái, ze hána háiyoré thiañ di nofaillé mottor añárar restorantor mazé ham goríyoré thiañ fúzi félaibó, héndilla honó niyom nái. Aró gorom goríyoré hoódde medham báye, tuñí dórise ejja thiañ nodódde tákile aññí ejja fulicor thánar mazé bisar diyum tuáñlla bóliyoré. Fulicót dibou bóli hoóre zettór toiyé, héette manúic báye zuab dedde sár báye, tuáñra zettór mazé añáre fulicót dibou bóli hoór, añáttu thiañ yó nái, búk laiggé hána hái félaiyí, fulicót dito mone hoilé do, añáttu de héçe hotá hoibar kessú nái, fulicóre dilé do na, héen hoiyóre sár báye hoór. Medham báye hottún foijjonto báfiyoré hoódde, giya sár, tuáñttú ki oboicco cótti thiañ nái de yían sóiyi né? Héen zettór sár báye hoódde, ói añáttu sóiyi thiañ nái de yían. Yárbaade medham báye hoódde, añárattún onorá dekór, añára eçé bicí thiañ nofai, mani 10-15 házar thiañ ni thiañ fai, eçé sori goríyoré, iín loiyóre añáttun gór uddú nosóle. Eré añáttun ofis gaár maáre operecon gorá forer. Tobe onottú zettór thiañ nái bóli hoór, endilla aññí di diyum ere onor thiañ. Hon hoiyóre medham báye sár ibáre hoóidiyé. Zettór mazé hoiyé, sár báye kúci gorí hoódde, tuñí añár thiañ kiyólla, aññí hána hái de yíanor thiañ keéngorí diba? Héndilla gorí giya sár bá taajjub ói giyói. Ibáye hoódde, manúic problem foillé, cómoiccát foillé, manúicottún héndilla thiañ foicá notáke. Hétolla bóli aññí ejja onor thiañ aññí onor bodola aññí di diyum. Hon hoiyóre medham báye sár ibáre hoiyé. Báye hoódde, manúicottú de sób somoi thiañ foicá notáke, problem cómoiccá foillé mottor manúicottú sób somoi thiañ notáke. Hétolla bóli tuñí zettór mazé eçé aiyóre hána hái félaiyó, tuáñttú búk laiggé, yíanttú hána hái félaiyó, yíanolla bóli aññí onor thiañ aññí di diyum, onor cómoiccá nái, thencon nogoijjó, one bála táko. Zodi honódin dórise one ekká fake ailé, onottú thiañ foicá tákile, añáre one thiañ gín di diyón. Hon hoiyóre hoiyé medham báye. Tarfore hoódde giya sár báye, tuñí keéngorí añár thiañ diba diya? Tuñí ham goríyoré thiañ fodóddo 10-15 házar, tuñí yó tar mani tuáñr maáre tuáñttún operecon gorá forer bóli hoór, héndilla tuñí yó bodda ekkán cómoiccát asó, tuñí cómoiccát asó mani zogga oinno zone keén cómoiccá somadan goríba bóli hoóre hoiyé. E medham báye hoódde, sár, tuñí añár cómoiccá así de yían keéngorí zano? Héen mottor séku dahár, séku dahár mazé dahádde, zeggúa menejar asé ibáttún, medham ibáye thiañ mager, edvans thiañ mager de 15 házar thiañ, íbar maáre operecon gorá foredde hétolla bóli. Ei thiañ lage de iín, zeggúa menejar asé íbaye aiyédde macór mazé di dibou bóli hoiyé, edvans thiañ di nofaré hon hoiyóre hoiyé. Ei yíano zeggúa sár asé, sár íbaye hálot iín, tarár hálot abostá iín bekkún sai táikke. Sai táikke mottor, ei yíanttún ót faiyé de, sáre, maiyafua ibá yó boóut thenconot asé, boóut problem cómoiccát asé, yían ót faiyé. Ei yíanttún ót faiyé de, aññí dikkó tor, héen hoiyóre hoór. Yárbaade sár ibáye ibáre 1 lák thiañ der, afá ibáre. Kiyólla bóli hoilé, tui yó cómoiccát asós de, hétolla bóli aññí toré 1 lák thiañ dir. Héen zettór tor afá ibáye nolor, na, na, añáttu thiañ nolaibóu. Héen zettór hoór. Héen hoiyé mottor, sár báiye hoódde, tui thiañ ín lo, láittha ín, láittha ín loiyóre tui tor bafmaré, giya tor mattú operecon gorá foredde operecon gorí faribí, ín lo. Kiyólla bóli aññí toré thiañ didde hoilé, tui oinno uggúa somoccát asé de maincóre, tui nize somoccát táki oinno uggúa somoccát asé de maincóre somadán goijjós de tolla buli aññí toré 1 lakkó thiañ boccíc gorí diya. Engori 1 lakkó thiañ di der afabáre. Endilla óile báiyain ókkol, ezzar e bídiyottún añára ki buzí faijjí? Mani añára ezzar e bídiyottún buzí faijjí de, ki bóle, nize somoccát tákileyó oinno zonoré sókka goríba, sókka ókkol goríba bóliyoré acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.